Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 7 tarík August 2023, cómbarór hóbor. Hóboror surkí. Moka tuánor asór awam ókkolólla baár decótti diyé dé modot ókkol niyalai Becer Military Councilor fóuj ókkolé. Arakanor hodún cóorór 70gán farat uiththé fanír banot moijjé manúic. Mongdor elakar fara hodúnot uiththé faní. Bosór furaiyé dé címa sóñi fulic ókkolóre bodoli goríbar gorér mutaliba. Hóboror tofsil. Moka tuánor zoriya nuksan háni óiye dé 1 miliyonor uore manúic asé dé Arakanot Military Councile rosefán modot no de dé endilla dec bidece modot goijjé dé íin uddúa baáre niyalai Becer buli suk deká gobá ókkolódde Military Councilor adikari hodúne zahir goijjé. Górbar bekkún hañsahasí tobá óiye óide bicí icca elaka ókkolor mazé Military Councilor torfótti soil, tel, cóna hóksui, gurár anda endilla túra gorí diyé dé asé, lekin dec bidece modot goijjé dé masór fot ókkolódde soilor bosta hodún niyalai Becer buli hoiyé. Endilla Mombro fura cóoror mazé masór fot óiye goi bekkún militariye beccé buli hoiyé. Ar saman íinoré cóoror hókumotor ofisor mazé raikké dé tolla hókumotor zimma asé dé ítara yó camil tákibo buli yó hoiyé. Ar saman íin modot doiya dái ókkole modot goijjé dé saman buli Military Councilor nise ham gorédde adikari ekzone hoiyé. Soil ek bostáre 50,000 tiañ dóre becer, íin baáre keéngorí neillé íin pakka gorí hoói no faillé yó niyalai becer dé yían pakka, endilla becer dé íin osól faa foittó dé ítara honíkkaye no fa buli Mombro cóorottí Military Councilor nise ham gorédde zimmadar ekzone hoiyé. Endilla Mongdor mazé yó Moka tuán baade modoti saman ókkol beccé dé asé buli eriyar maincé hoiyé. Ítara garí loi masór fot ókkol aní duanot golaiyé dé dekké dé íin Mongdottí ekzone hoiyé. Modoti ham goríbar mamala loi aiccé dé military dhaidhor ókkol modoti saman ókkol sur gorí besibálla aiccé dé endilla óiye buli yó hoiyé. Military Councile modoti saman ókkol baáror duan ókkolot becer dé asé dé endilla Military Councilor nise asé dé gáñthi ókkolor nigge dahá giyé buli yó suk deká gobá ókkole hoiyé. Moka tuán baade Thailand, India de ASEAN dec ókkole Military Councilor ere 50 tonor uore modoti saman ókkol diyé, ere bútore toitta, tambu ókkol, terfal ókkol, masór fot ókkol, biskut ókkol, mucúri, dabai durus, dat doloni ar dat dolode burus ókkol ó camil asé hoiyé. Endilla saman ókkolor bútotti turamura maincé soil faiyé, cóna hóksui hodúne faiyé, baki kissú no fa buli Pokto cóor elakar farar zimmadar ekzone hoiyé. Yián óilde Border News Agency report. Arakanor uttor dhákor hodún cóoror elakat de doin dhákor hodún cóoror elakat ozirani zor donor zoriya faní ban uri manúic moijjé dé endilla asé dé yián Western News ottí taakid gorí likké. Arakanor uttor dhákor elaka óilde Fattorkilla, Mombra, Cokto, Mongdor elakar hodún fara de Arakanor doin dhákor elaka Tongou, Cokru, Tenduir hodún fara ókkolot faní ban uiththé buli hoiyé. Cóor íinor elakar 70ganor uore fara ókkolot faní ban uri Mombra elakat manúic moijjé dé asé buli eriyar maincé hoiyé. Mrau uore de Mombra mazé Limuc hálor hañsat asé dé 30canor uore fara ozirani zor donor zoriya faní ban uiththé dé yián ó zahir goijjé. Mombra cóoror Tazi farat faní uiththé dé tolla Proyong farattí aiyédde mazi duizon dufi mori giyé goi dé yián Tazi farar hañsé asé dé Cuicong farar manúic ekzone hoiyé. Endilla Mombrar Limro hálor hañsat asé dé 20anor uore farat ó murattí aiccé dé faní loi dol bángi faní ban óiye zere moijjé dé nái buli eriyar maincé hoiyé. Cokto elakar mazé yó faní uronor zoriya kemp ókkol camil 10can farat faní urar muckilor samna gora forer. Yián óilde Western News or report. Mongdo elakar hodún farat bári zor donor zoriya gelle háillattú cúru gorí faní urer buli eriyar maincé hoiyé. Mongdor uttor dák Cáh Bazar camil hodún farat faní uiththé dé endilla garir rasta yó dufi giyé goi dé yiánolla aá zalla muckil óiye buli hoiyé. Yar baade Mongdor elaka 4 mail Ruataiya óite fara hodúnor mazé yó faní uiththé ar garir rasta yó aái zai no fare fán dufi giyé buli eriyar maincé hoiyé. Yián óilde Border News Agency report. Mongdor elakat 2 bosór zimma ada gorí baade bodoli ói fare de hókum loi zimma ada gorédde Címasoi fulic fous ókkol 2 bosór óigiyoi óide uddúa bodoli óibar ijazot no dedde étolla dár goidé asé buli Címasoi foóicor somacor torfótti pakka gorí hoiyé. Endilla bodoli óibar ijazot no di musolsol zimmat rakíle zimma foijjé de Címasoi fulic fous ókkol fura gáñti dáibo goidé eddur ói faribó de étolla 2 bosór zimma ada goijjé de Címasoi fulic ókkolore bodoli óibar hókum dibálla Címasoi fulic ókkole mutaliba goijjé. Hás gorí Mongdo, Budirong, Reteirongot zimma ada gorédde Címasoi fulic ókkol ar fura decótti ainné de garir fulic ókkol ar sadaron fulic ókkol 2 bosór zimma ada gorí baade wafas bodoli ói faribó buli hoi wada hát gorí matai ainné buli hoiyé. Étolla ítara fura fura poribaror fúañti bodoli ói Arkanor elakat aiccé ere deriyé tákibolla honó surotot asan noó buli Címasoi fulicor poribari membar ókkole hoiyé. Ítara nozor bon óiye de endilla ói táikke Mongdor cóorot ó zai no fare, Budirongor cóoror uore yó zai no fare, sehétor mamela óile toi ijazot de de ar gura fuain ókkolor hána geza no kula de étolla bicícca fuain ókkol komzur ói giyé buli Budirong elakat zimma ada gorédde Címasoi fulicor ofisar ekzonor bibiye BNA Newsore hoiyé. Zaga iín bekkúnot asé de Címasoi fulic fous ókkol camil poribar ókkolore uddúa baáre azadir sáte aza goríbar ijazot no di pabondi lagai raikké buli hoiyé. Ar ítara zere táke ere besakina óde eriyó bicí moónga de étolla hána finar toklifor samna gorá forer buli yó Címasoi fulic fousor poribar ókkole pakka gorí hoiyé. Étolla Mongdor elakat militari kaunsilor fous ókkol fura fura poribar loi hámica dár goidé endilla mamela ókkol ór, fura fara ókkol dagoi endilla fura fura gáñti dáibo goidé eddur lóti ói fare buli Címasoi fulic fousor somacor torfótti pakka gorí hoiyé. Yián óiye de Border News Agency report. Voice of Rohingya hóborore tawajjo di fúinno de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.